La mejor canción de cada año en los 50. ¿Recuerdas cuando sonaba esta voz en tu vieja radio? ¿O cuando tus padres tarareaban esta otra? Ambas tienen algo en común, guardan la historia de un año entero en sus acordes. A veces, una sola canción puede contar la historia de todo un año. Hoy vamos a viajar juntos a una década que cambió la música para siempre, los 50, y vamos a recordar cuál fue la canción más exitosa de cada año. Quién sabe, tal vez alguna de ellas todavía vive escondida en algún rincón de tu memoria. 1950. Good Night Irene de Gordon Jenkins, The Weavers. La voz sonaba suave, casi resignada, repitiendo aquella frase como quien se despide muchas veces antes de irse, y aquello fue suficiente para convertirse en uno de los primeros grandes hits de la década. Aunque el inglés no fuera perfecto, se entendía igual. Era una despedida con tristeza, pero también con cariño. La canción llegó justo en el momento indicado, y es que el mundo todavía estaba saliendo de las heridas de la guerra. En muchas casas se hablaba de quienes no volvieron, de cambios, de ausencias difíciles de nombrar. Y esta canción, sin decirlo directamente, parecía abrazar todo ese dolor silencioso. Gordon Jenkins y The Weavers tomaron un viejo tema popular y lo convirtieron en la canción más vendida del año. Pero detrás estaba la figura de Lead Belly, un hombre que había conocido la pobreza, la cárcel y el racismo, y que ya había cantado esta melodía en otros tiempos, con la voz cargada de vida dura. Un dato curioso es que hubo sectores en Estados Unidos que intentaron censurar a The Weavers, acusándolos de ser demasiado progresistas. Sin embargo, la canción entró igual a las casas, noche tras noche, por la radio, por los discos, por el boca a boca. Hay canciones que no recordamos cuándo llegaron a nuestra vida. Good Night Irene es una de esas. Antes de continuar, nos gustaría conocerte un poco mejor. ¿Desde dónde nos ves? Déjalo en comentarios. Sigamos. 1951. Too Young, de Nat King Cole. Too young to really be. En 1951, los mayores repetían una frase que seguro escuchaste. Son demasiado jóvenes para saber lo que es el amor, y casi como si sus padres le hubiesen dicho lo mismo. Nat King Cole escribió Too Young. Su voz, cálida como una manta en invierno, decía justo lo contrario, que el amor joven también era verdadero, que dolía y que se recordaba para siempre. Pronto, la canción se convirtió en un éxito romántico gigantesco. Sonaba en todo el continente, en radios de pueblo y de ciudad, en cafés, en bailes lentos donde las luces se atenuaban y el mundo parecía detenerse. They may recall. Nosotros nos veíamos reflejados en esa letra. Tal vez estabas empezando a sentir algo por primera vez, una mirada en la escuela, un paseo por la plaza, una carta doblada en 4. Y cuando los grandes te decían, ya se te va a pasar, por dentro, respondías con la canción de Nat. Hoy, cuando uno la vuelve a escuchar ya con arrugas y canas, la perspectiva cambia. Uno recuerda aquel amor que parecía demasiado prematuro y que sin embargo todavía vive en algún rincón del corazón. At all. Nat King Cole, con su elegancia, logró lo que muchos artistas ansiaban por aquellos años, que miles de adolescentes de aquel tiempo se sintieran escuchados y tomados en serio. Deja tu like si te gustan más las canciones de los 50 que las actuales. 1952. A Guy is a Guy de Doris Day. Because a guy is a guy. 1952 aún era un mundo de buenas maneras, vestidos planchados y cortes de pelo prolijos. Pero entre tanta formalidad, Doris Day apareció con una canción ligera, simpática, que decía verdades con una sonrisa, aunque no todos las aceptaran, simplemente titulada A Guy is a Guy. La melodía entraba fácil, y su voz parecía la de una amiga contando una anécdota divertida. Un muchacho es un muchacho, y tarde o temprano va a tratar de robar un beso, buscar una caricia, enamorarse y meter la pata. Strange, but his manner was familiar. Doris Day ya era conocida en el cine y la música. Tenía esa mezcla rara de inocencia y picardía que la hacía cercana.
Los hombres la admiraban, las mujeres confiaban en ella. No era una diva distante, era la vecina simpática a la que todos saludarían en la vereda, y esta vez nos haría reír de una forma un poco más pícara. Esta canción fue su gran éxito de la primera mitad de los 50, alcanzando el primer lugar en las listas más importantes. Y entre comerciales de cigarrillos y coches, la escuchabas colarse en la radio y cambiaba el ánimo de la casa. Agai y Sagai reflejaba un mundo que empezaba a aflojarse un poco el cuello de la camisa. Sin decir nada escandaloso, insinuaba que las mujeres no eran tan ingenuas como muchos creían, que sabían bien cómo eran los hombres y que aún así se enamoraban. 1953. Vaya con Dios del Spol, Mary Ford. Vaya con Dios, madame. Para los latinos, esta es una frase cargada de significado, y Les Paul y Mary Ford se encargarían además de convertirla en un hit mundial. En 1953, esta canción se convirtió en la más vendida del año. La pareja cantaba como si la despedida fuera entre ellos. Su guitarra y su voz formaban un dúo perfecto, tranquilo, pero cargado de melancolía. Vaya con Dios. La letra habla de separarse deseando lo mejor al otro. No hay reproches, ni escenas dramáticas, solo ese dolor contenido que se siente cuando sabes que alguien que quieres tiene que irse. Y aquello, en una época llena de despedidas reales, se sentía sumamente necesario. Gente que dejaba el campo rumbo a la ciudad, muchachos que emigraban a otros países en busca de trabajo, familias que se partían en dos. Y esta canción parecía acompañar esos momentos, como una mano sobre el hombro. Algo curioso es que aquella frase se convirtió casi en una fórmula de despedida en cartas y conversaciones. Era una manera divertida pero agridulce de despedirse. Con los años, la frase siguió viva. En velorios, viajes largos, despedidas silenciosas, siempre aparecía alguien que la decía casi en susurro. Porque cuando uno no puede acompañar, le queda el consuelo de pedir que alguien más lo haga. 1954. Little Things Mean a Lot de Kitty Kallen. Little things. En 1954, Kitty Kallen recordó algo que muchos de nosotros tardamos una vida en aprender. Las pequeñas cosas significan mucho. Y lo hacía con una voz que sonaba cercana y cálida, como si hablara de la vida cotidiana de cualquier pareja. No pedía joyas, ni viajes, ni grandes gestos. Hablaba de una palabra amable, de una caricia en el momento justo, de un abrazo dado sin motivo. En una década que mostraba familias perfectas en las revistas, jardines prolijos y sonrisas impecables, esta canción apuntaba a lo que no salía en las fotos, el detalle de cada día, lo que sostiene el cariño cuando se apagan las luces. Esta fue una de las canciones más bailadas en fiestas y reuniones familiares. Cuando empezaba a sonar, muchos se animaban al baile lento, aprovechando para acercarse un poco más a esa persona especial. To rely on. Con el paso del tiempo, la letra gana un peso diferente. Después de años de trabajo, cuentas, preocupaciones y despedidas, uno se da cuenta de que fueron esos pequeños detalles los que marcaron la diferencia. Un ¿cómo estuvo tu día?, un plato de comida caliente cuando llegabas tarde, una mano apretando la tuya en un hospital. Kitty Kallen, con una canción sencilla, le puso música a esa verdad. El amor de verdad se construye en lo mínimo, en lo que casi no se nota, pero que, cuando falta, se siente como un vacío enorme. ¿Cuál es tu canción favorita de los años 50? Déjala en comentarios. 1955. Cherry Pink and Apple Blossom White de Pérez Prado. 1955 trajo consigo trompetas, movimiento de caderas y sabor latino que puso a bailar al mundo entero. Cherry Pink and Apple Blossom White, en manos de Pérez Prado, fue el mayor éxito del año, a pesar de ser muy distinto a los éxitos aquel entonces. El rey del mambo logró algo increíble, que una melodía casi sin palabras pusiera a bailar a quienes antes no se atrevían a hacerlo. Ese comienzo de trompeta, sensual y juguetón, marcaba el ritmo, y después no había forma de quedarse quieto.
No muchos lo recuerdan, pero en muchos países esta fue la puerta de entrada definitiva a la música latina en las grandes radios. Sonaba en clubes elegantes, pero también en bailes populares, demostrando que la alegría no entiende de clases sociales. El mambo era algo distinto. Rompía con la rigidez de los bailes tradicionales, pedía cintura, atrevimiento, cercanía, y al mismo tiempo traía un aire de fiesta tropical a ciudades frías y pueblos tranquilos. Pérez Prado, con su clásico grito de "Mambo", unió idiomas y costumbres, y es que la canción no necesitaba explicar nada, el cuerpo entendía solo. Si hoy vuelve a sonar, aunque sea un fragmento, uno nota que el cuerpo pide moverse. Es como si el recuerdo de esas noches de baile siguiera vivo en las piernas, aunque las rodillas ya no acompañen como antes. 1956, Heartbreak Hotel de Elvis Presley. En 1956, el mundo de la música pegó un vuelco que nadie pudo ignorar. Apareció un muchacho de traje, pero con mirada desafiante y un movimiento de caderas que escandalizaba a los adultos. Elvis Presley. Heartbreak Hotel fue la canción que lo lanzó al centro de todo. La introducción ya era distinta, más oscura y misteriosa, hasta que aparecía la voz del rey, cantando de un hotel del corazón roto, un lugar imaginario donde terminaban los que habían sido abandonados. La soledad se volvía un cuarto barato al final de una calle triste, y a pesar de su tono melancólico, la canción estaba hecha para acompañarnos. Para muchos jóvenes, fue la primera vez que alguien cantaba su angustia sin adornos, y así, Elvis empezaba a ganarse un lugar en el corazón de la gente. Un dato curioso es que esta canción es considerada uno de los grandes puntos de partida del rock tal como se lo conoce hoy. Muchos músicos famosos contaron que decidieron dedicarse a la música después de escucharla. En los hogares, las opiniones estaban divididas. Los mayores creían que aquello no era música de verdad, y los más jóvenes la defendían a muerte porque entendían el mensaje a la perfección. Era perfecta para esas noches de desvelo, pensando en alguien que no te hacía caso o que se había ido sin explicación. Hoy, con la vida ya recorrida, volver a escucharla es recordar esa primera sacudida, ese momento en que la música dejó de ser solo compañía y se convirtió en un refugio, en un grito compartido, en un lugar donde dejar el propio corazón roto por un rato. 1957. Diana de Paul Anka. I'm so young and you're so old. En 1957, un nombre empezó a repetirse en radios, discos, plazas y bailes: Diana. Nadie sabía quién era, solo sabíamos que había un muchacho de voz intensa locamente enamorado de ella, y ese muchacho era Paul Anka. Aquel joven tenía poco más de 15 años cuando escribió esa canción tan pura e intensa, y la interpretaba con la urgencia de la adolescencia, esa mezcla de timidez y desesperación que solo se siente a esa edad. Pronto, su confesión explotó en todo el mundo. Fue uno de los sencillos más vendidos de toda la década, y en muchos países incluso superó en popularidad a Elvis. Pronto, se supo la historia real. Paul Anka se inspiró en una joven mayor que él, una especie de amor imposible. Tal vez por eso, en su voz se nota ese respeto mezclado con adoración. No es un hombre seguro, es un chico que se anima apenas a confesar lo que siente. En los bailes, cuando sonaba Diana, el aire cambiaba. Los muchachos tomaban coraje para invitar a las chicas a bailar, aún con el corazón latiendo a 1000 por hora. Paul Anka, sin grandes palabras, puso música a algo que todos sentimos alguna vez. Ese amor que te hace temblar las manos, que te parece más grande que la vida, aunque solo viviera en un par de miradas y en una canción repetida 1000 veces. Suscríbete al canal si te gustan las canciones románticas como esta. 1958. Nel blu dipinto di blu volare, de Domenico Modugno. Apenas suena ese estribillo, la memoria se despierta. Domenico Modugno llevó esta canción italiana al mundo, y el mundo la recibió con los brazos abiertos. Con su título extraño, Nel blu dipinto di blu, hablaba de un hombre que soñaba que volaba por un cielo pintado de azul. No era una canción triste,
Todo lo contrario, era una invitación a volar. Una invitación a dejar por un rato el suelo duro de la realidad y elevarse con la imaginación y el amor. Quizá recuerdes este dato. La canción ganó los primeros premios Grammy en las categorías más importantes, Canción del Año y Grabación del Año, algo sorprendente para un tema cantado en italiano. Además, triunfó en el famoso Festival de San Remo y se convirtió en un símbolo de la música italiana. En los países de habla hispana, nadie se preocupó demasiado por el idioma. El volare fue suficiente para adoptarla como propia. Felice di stare qua giù. Se cantaba en fiestas familiares, en bares con vino y guitarras, en paseos de verano al aire libre. Y aunque no entiendas la letra completa, sabes que habla de libertad. 1959, The Battle of New Orleans, de Johnny Horton. El último gran éxito de la década de los 50 miró hacia mucho más atrás. En 1959, The Battle of New Orleans, de Johnny Horton, llegó al primer lugar del año contando una vieja batalla del siglo XIX, como si se contara en una conversación de amigos. La canción narraba cómo un grupo de soldados, supuestamente inferiores en número y recursos, se enfrentaba a un ejército poderoso. Pero no lo hacía con solemnidad, sino con humor, casi como cuando tu abuelo exageraba una anécdota para hacer reír a todos. El ritmo pegadizo y la forma de cantar de Horton convertían la historia en una especie de película en la cabeza. Veías a los soldados correr, esconderse, pelear, todo con un tono entre orgulloso y burlón. A pesar de tratar un tema histórico muy específico, fue la canción número 1 del año según las listas de la época. Demostró que la gente todavía disfrutaba escuchar relatos en forma de canción, como en los viejos tiempos de trovadores y guitarreros. Mientras el mundo se preparaba para entrar en los años 60, con sus revoluciones culturales, The Battle of New Orleans cerraba los 50 recordando de dónde veníamos. Quizás no le prestabas atención a cada detalle de la historia, pero sí al ritmo contagioso, al estribillo fácil de cantar, al aire de camaradería que transmitía. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.